Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, wa ma mu ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, wa ma mu ọmwa kporhu vbe ugbo. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, erha gha te tie ghe ọmọ wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, iye gha te tie ghe ọmọ wẹ mwẹ ọmwa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, Osa ghẹ gi ima miẹn ukpokpo owa o. Dọmwa na gha tie, dọmwa na gha tie, iriorio wa ghi mẹ wẹ mọkhọkhọ. Dọmwa na gha tie. Isẹ. Ẹvbo mwẹ, wa ya wa bu khian. Ma họn ẹn nọ. Mẹ, ẹ ọ tie. Ma nẹ do, ẹ ọ ya kpe itan kha wẹẹ, a gha rriọ rre vbe owiẹ, ọkhọkhọ na zẹ ọmwa kho. Ẹ i re ogie emwi nọ na lẹ nẹ. Ẹ a yan yọ ya zọ lakọn. Ẹre na ọ ya gba vbe ikpẹdẹ ne ẹvẹdẹ ke esugie, ne I ghi giegiẹ ne a tama rẹn wẹẹ, otọ ne erha mwẹ fian ne erha ne ọ rre emwi ne ọ kpa vbọ rre. Ọ ma zẹ yọ, ọ ghi ra gie gu mwẹ, ọ wẹ ne a tama mwẹ wẹẹ, edọ gha dan nẹ, ẹ ghi rẹn do rrie oko. Ẹ i na dọlọ giegiẹ wẹẹ, erha mwẹ, ẹ i fi otọ ni ne erha. Mẹ ne ovbi ẹre, ọ vbe kha mẹ yẹn nẹ, a yan yọ nian wẹẹ ne ọ kpa otọ ni rre. Vbene a guan na, ọ ma fian na na. Ọna ẹre ọ ya mwẹ ya tie uwa, ne a do kogba zẹ ẹre vbene a gha khian ẹre. Ogie wa tọ kpẹre. Eni wan. Vbe ọ ghi mẹ? Ọ ma o, tọkpa. Iya, vbe ọ khuakhua yọ ẹre? Vbe ọ khuakhua yọ ẹre ghi bẹn emwi ne ọ khukhua ni? Ha? Ogie wa tọ kpẹre. Ẹ wọn ẹ. Erriọ avbe ọkhọn mwẹ yin la. Vbe ọ ghi mẹ vbọ? Iho na ke okhuo evbare, ne ọ mẹ na rẹn wẹẹ, ẹ vbe na tie baba, ẹ a tie iye. Ogie mwa tọ kpẹre. Te iho ni ye ruẹ rre ogie mwa, wẹ ẹvbo na, ẹ i rre yan yọ mu yan yọ gha dee. Vbe a yan yọ khuọnmwi emianmwẹ vbe rre egbe kẹn. Erha ta sẹrriọ wẹẹ, irẹn gualọ emwa ke emwa ne ọ khuọnmwi egbe emianmwẹ na na muẹn la ẹvbo na. Ọdiọn wẹ i to ghe ra? Ẹ ro ghe. Awuyọ. A nọ tae. Ghẹ, ku mwẹ wa tama ruẹ. Deghẹ ẹmwẹ guẹ ta, wa tae. Deghẹ guẹ ta, wa lele odẹ. Wa gha khian. Ọdiọn wẹ lahọ ghẹ gui. Ogie mwa. Erha, ẹ ọ ya fi otọ ne erha yan yọ. Vbe ẹgbo do gode ni, arriavbehe ne ẹvbo wẹ, ọ wẹ ne ọ ya bọ owa ye odọ ne ọ yin ẹnrẹn. Ke ẹkpo rriọ gha dee, emwa ke emwa ne ọ ghi khuọnmwi egbe emianmwẹ vberriọ ne a gha viọ giẹ. Ẹvbo ne uwa ma rẹn rrọọ ra? Ọrọ. Dẹmwẹ ne uwu ho ne uwu ta na. Wa sa ẹwu yọ ra ne ọ guan. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Emwa ke emwa ni gha khuọnmwi emianmwẹ dan ni, a na ke emwa gha viọ ye ẹvbo ni. Irẹn ọmwa ne ọ ghi gha gbe aro ghe iran zẹ vbe ọmwa ne ọ ka khuọnmwi emianmwẹ dan na. Emianmwẹ ni, ukhunmwu ẹnrẹn keghi kakabọ gualọ obọ ro kankankan. Ọ gbe aro ghe iran hia fẹfẹfẹ nẹ, egbe na do rran avbe ọkhọnmwọ ni hia fẹfẹfẹ. Iran na do gha viọ ikhuo suẹn gha biẹlẹ ye ẹvbo na. Ẹvbo na gha vuọn, ẹvbo na gha vuọn, ẹvbo na gha vuọn. Te I ho ni le emwa khama uwa nian wẹẹ, ẹvbo a yan yọ ni kpọlọ sẹ ọghe ima nẹ, u gha tọ kpẹre ogie mwa. Otọ ne erha ya nẹ nẹ, vbe ọ ghi zẹ ne ne u na ho ne u miẹn ẹre werriegbe. Ẹvbo, te I wẹ ne I gie uwa rẹn wẹ, a gha fi erhẹn wan, a ghi ya ru egbe ghe. Eban wa rẹn wẹ, erha yan yọ khẹke vbe a yan yọ titi sẹ ma nẹ ra. Te I wẹ ne I gie uwa rẹn wẹ, emwi ne a ru hẹ, a ru ẹmwẹ kuẹ. Wa lahọ, wa sẹ ovbi ẹre na ra ye ne ọ ye. Erha wa ta sẹ. A mu yọ dọ ẹre. I wẹ ne u dọ ẹre ne u bẹghe gha ta. Ọnii mẹ. Ne u ghẹ do suọ kẹgan miẹn kẹgan. U ghu yerre wẹ ọ gha kẹ ẹkpa ya zẹ obi nẹ, iyẹn khuẹrhẹ khian gha rrọọ nọ zẹ vbe emwi vbiẹ ẹko, vbe osu ne tapa ayọn unu rre na. Nian u ghu dọlọ bẹmwẹ gha ta, ne ọ miẹn na guẹ giẹ, ne a to ghẹ do miẹn erhan nẹ ruẹ. Wan. Wa sa ẹvbo yọ ra ne ọ guan. Ogie mwa tọ kpẹre. A i wu yọ. U ma he miẹn okhuo ne ọ wegbe, ẹ u na i wu yọ. U ma he miẹn emwi, u gha ye uhunmwu ẹsẹ fa ye ẹmwẹ ne u ta ẹre na. I wẹ ne uwa sa ẹvbo yọ ra ne ọ guan, ẹ i tọ guẹ mwẹ. Ovbi ọkhuẹ nọ. Ọna, ẹ i wu yọ khian na gbe igbo di yo aya. Osusu ma gba biẹ ọghọ khian gha nọ. I wẹ ne I gie uwa ya rẹn nian wẹ, ọro, a yan yọ ma ro, te ọ khian kpa hin otọ ni rre. I dọlọ gie ukọ giẹ ne a ya tama ẹn wẹ, a kia ha. Ẹ i rhie nẹ sẹ ne ọ ya rhie emwi ne ọ ya kpa hin otọ ni rre. Ọ gha wẹ ẹo, vbene ọ ma na tie ẹkhuaro, I ya ye ukpa bẹkpẹn zọe. Dada gbomi, iyẹn khuẹrhẹ khian rrọọ nẹ ra ilekhue, adeghẹ ọ ma na ru vbene I tae. Nian, ne I ke emwa na zẹ iran na, wa mu ẹvbo yọ, a ya gba oghunmwu na mu fi ẹwẹdọ, I ke do kha emwi ne iran ya ru. Enogie, wa tọ kpẹre. Oko, wa sọ mẹ a, wa ghi bẹ kan ko. Oko. Ọ wẹ mẹ dẹ, ọ ghi gie ẹdẹdẹmwẹdẹ. Wẹ na mu ẹn na ya gba oghunmwu. U ta nẹ. Otiti mwẹ miẹn na sọ biẹ ọvbo da wẹ a yan yọ. Irẹn wẹ a yan yọ ka kuo nọ. Sokpan, ovbukhọ a gba kpan, ọ si ediọn ẹbọ ne a ya rua. Ọ diọn ẹbọ ne a ya rua. Wa ya mu egbe. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Okuore na, okuore, okuore. Erha biẹ uwa vbo yi? Erha biẹ ye uwa, iduẹ na gie mu igbinna rre o. Iduẹ na gie mu igbinna rre, erha biẹ ye uwa. Ije, ije, erha biẹ ye uwa. Erha biẹ uwa yi ye vbo yi? Gie kpa ya wa na rre o, iduẹ na gie mu igbinna rre. Iduẹ na gie mu igbinna rre. Ije, ije, ẹmwẹ wa sẹ. Erha biẹ ye uwa o. Okuore, ọ ghi lẹ nia. Ọ ghi lẹ sẹ nia ya. Iduẹ na gie mu igbinna rre o. Iduẹ na gie mu igbinna rre o. Wẹ vbo yi? A gẹgẹ ya gualọ. Iya, vbe ọ ma miẹn? Dele egbe ya gualọ ẹ. Ya yi ghẹ ru owẹ. Ọ ma ẹ khian lẹ kpẹgbe. Ya gualọ. Unu wẹ ẹ ti mi o. Eva kpa kan nọ. Ọmobọ mẹ wẹ wa vuọn dọ ni. A ma miẹn ọkpa. Enogie wẹ na jọ kpa kẹ. Jọ ẹna. Ka, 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 ka. Ọ wẹ kọmobọ kọmobọ na wa miẹn, na wa gbele ya. Ovbi na ya ka miẹn. Gbajaje, kakabọ. Ide ka nọ kpa sẹ ayo dọ. Ẹ, dia wẹ na bu. Ya wẹ na bu yan, wẹ lodọ ni mẹ ladian. Mẹ wa la obọ na ya di ne obọ ne ọ kẹre nẹ, mẹ ma ghi miẹn iran rhọkpa, kọmobọ kọmowẹ ya wa lẹ. Enogie wẹ na ghẹ gie ọkpa kẹ kọmobọ kọmowẹ na rhirhi wa miẹn, wẹ na wa muẹn. Aboke, bọbẹ ka mwẹ aro wa. Wẹ ne a do vba vbe odẹ, ne a na ghi lo. Wẹ ne a do vba vbe ivbi ọkha, odẹ ne a na ghi lo la. Ẹ o, mẹ ti si wẹ a. Akhian! Akhian! Ah! Papa, de vbọ ne ima ghi rrie vbọ na? Ilo ima rrie orinmwẹ. Ilo inọ. Ilo, ilo, ilo. Avbe ama ya miẹn evba. Kọ, avba. Ọtẹn mwẹ, Ẹdo Emioya. Ọtẹn. Ẹ i ma bu khian. Kọ. Wa kpaegbe ne ima khian. Wa wẹ nẹ. Wẹ wẹ sẹ nẹ. Ọmọ baba. Baba, baba, baba. Emwa na, ẹ i nene khian na rhie evba gie ne ọ gu ka yọn. Baba. A deghẹ a ghi rẹn wẹ, A deghẹ a miẹn wẹ, imẹ vbe ohan, nene ekakọ mwẹ i mu ẹn la na. Vbe a i ku ẹtin nẹ? Baba, ẹ ti emwi rhọkpa sunu da wẹ, wẹ ẹ ti baba. Baba, baba, ọ ghi sẹ ọre. Baba, ne rhie ma wẹ, wẹ ye mẹ ti rhie ma sẹ. Ugba, ugba ghi mu na mẹ sẹ. Ẹsọ ẹ, u yo ha mu mwẹ na. Ye ka wa ghe vbe. Wa ghe vbe, a ye vbe ghe kẹdẹ. Baba, baba kọ. Ẹ o, na wẹ lẹ fẹku. Au! Au! Ijebe! Ijebe! U gha si loi. Ah! Baba kọ, baba kọ. Ah! Baba kọ. Ẹ o, ẹ na rẹn ne bu ẹku. U nẹ mwẹ ọtẹn mwẹ. Ẹdo emioya. Ah! Baba. Ẹu, ẹdẹ a gẹrẹ yi. Iye. Ọ wa nọ vbe. Ẹu. Ugiegbe, ugiegbe wẹ ma rẹn. Uvbe, gie wẹ, imi mwẹ ma rẹn. Ọmọ baba. Emwi rhọkpa i sunu da baba. Ighe hia, vbirrivbirri, vbene ikolo fi rre yo, fi rẹn rre. Baba, emwi rhọkpa i sunu da wẹ. Ah! Wa sa mẹ mwẹ wọn. Baba, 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 baba. Ilo na khin na. Ilori na khin. Ilori na. A wa nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Okpia ọkpa na tie Ẹdomioja. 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 Ẹhẹn, erha Igbinnikẹn nọ. Ovbi ẹvbo na nọ. I de tie ovbi mwẹ rre ne ọ do ra ma wa ẹre. Agbọn gie rhuọ yi. Agbọn gie rhuọ yi. Ẹhẹn, wa ghe ovbi ọmwa ne uwa nẹ ẹmwẹ larre. Erha iran nẹ ẹmwẹ ọnrẹn, do ya ma iran wa. Akọ ye wa bu khian. Kẹmẹkọ. Ya ma iran wa. Erha iran nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Iye, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, iye. Okuo, emwi ne ọmwa ya viọ ihẹn. Okuo, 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 emwi ne ọmwa ya viọ ihẹn. Okuo, okuo. Erha gha tama ọtẹn iye dadun, ọ ghi sinmwi. Okuo, okuo. Ẹyẹn gha lẹ o, ọgbẹyẹn gha lẹ. Okuo, okuo. Okuo gha la owa o, ọ si ukpokpo rre o. Okuo, okuo. Wa kpaegbe vbe iduẹ. Aro wa khin, wa ke dee. Ivbi mwẹ na khin. Wẹ na. Kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe. I wa ru wa khin. Avbe ọtuẹn ghẹ Ayanyọ ẹ i khin. Avbe Ayanyọ. Ọ te rre o. Baba, baba, baba. Heo, ẹta o. Zọla ma ghi yo kẹre. Wa la owa. Vbọ sunu, te I do miẹn. Vbọ sunu? Vbọ khin? Ghẹ gui, ghẹ gie ẹsọn nọ vbe ẹmwẹ ne a ta na. Avbe ọtuẹn vbe ivbi ẹre, emwa iran khian i wa gha ye a, ẹ i re ọnii nọ ruẹ re. Vbọ zẹ ruẹ kha vberriọ? A dobọ miẹn mẹ ma rhan te emwi ne ọ zẹ imẹ ta ẹmwẹ na ma wẹ, ọ khẹke ne uwẹ ye ekhọe bu uwẹ rẹn, rhunmwuda te ọ ghi rrie uki eha gha dee, ne avbe ọtuẹn vbe ivbi ẹre ne iran ke gha rre owa na, ọ ma he sẹ ne iran khian ya kpa, a emwa iran khian i wa gha ye. Wa ghi vbe ọta? Ẹo, vbene ọdafẹn ẹre wa wu nii, I wa khuẹ, wa khuẹ emọ wa kua. Ena mẹ kha, deghẹ ọdọ ẹre ghi wu, irẹn ọkpa ya rre ne ọdọ ẹre wu. A ma miẹn ne ọdọ ẹre wu dẹ, a rẹn ọsuẹn ne ọdọ ẹre wu. Imade, dayi, dayi, ẹguẹ dọlegbe rẹn mwẹ dan na vbe unu ẹn. Ne uwẹ ghi na bala aro mu imẹ na, te uwa bọ miẹn obọ imẹ vbe emwi ne ọ gbe ọdọ ẹre ra? A ma ọ si emwi ne ọ lọghe iran ye iran egbe, ne egbe agbọn ma na ghi ọkhan iran vbe owa na. U yerre ne iran ya sẹ emwa na, u ma ghi la oko ni le emwi, rẹn vbe ivbi ẹre ọ ye ẹzẹ kpolo dọlọ nuẹn. Dẹnẹ. Ọmwa ọgbọnmwa ye ẹzẹ ukhin. Ọ ma i kue yọ, sokpan wẹ ne ọ rre emwi ne ọ ladian vbe owa na rre, ne ọ ya gualọ ọdọ ẹre rọnmwẹ. Ẹ i mwẹ khian na ọmwa ọdọ ne ọ sẹ mwẹ sẹ ọdafẹn mwẹ amẹ, rhunmwuda emwa na gua yeye. Ọ ma rre do gu ọmwa ọdọ, avbe ovbi iye mwẹ ẹre nọ. Ne a ya miẹn wẹ irẹn kpa wa na rhulẹ emwi ukpa. Ọnii mẹ, u ghi do rre ẹghẹ, dada gbo mi, osusu ma gba biẹ ọghe okhian gha nọ, ọ gha biẹ agbo isẹrriọ wẹ, te ọ khian gbe igbo, dijo a ya, dọmọ kpa yan owa na rre. Imade, vbene ẹmwẹ na ghi ladian vbe unu ruẹ na, I yayi wẹ ọnọna ẹ i ma hin na gbe ogho ghi tama egbe. I kue yọ, kevbe ọkpa wẹ a miẹn emwi ne ọ khian sunu, egbe agbẹdẹ egbe ọ khian vbe owa na, vbene ọ ma na rre emwi ne ọ kpa yan owa na rre. Vbe owa na, vbe owa na, ọ ma. A miẹn egbe. Ma, a miẹn egbe. Ọ ma, vbene ọ ghi ye na, amẹ gha la gie a winna rre, gie a gha rrie owa ghi nọ. Ẹo, uzuọmwẹ ọkpokpo imẹ na. Ọ ma, ne a i na miẹn ighẹ ọ dọghe yan nẹ na, vbe ẹtin enikaro, te I khian khọn mu obọ yan ẹkẹga. Vbene a ghi ye na. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Iran ma. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Enọbọrre. U gha tọ kpẹre, ogie mwa. Eviẹn ghi bun. Sokpan ne uwa dẹrre keke ẹdọ, eni muan, iran wa gele muan. Ọbesẹki, ẹ i wẹ ne a viọ eva nọ kẹ ẹre gie. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Ọ kue dọ isigho. Kakabọ, kakabọ. Uyẹn, ọ na gie uhunmwu ekpọnmwẹ lobọ ekhanmwẹ na tie Ibramoda. Ibramoda. Ọ gie ọnii gun mwẹ. U gha tọ kpẹre, ogie mwa. I gha ho ne uwa do ye Iloi, wa ya gualọ eviẹn dẹlẹre. U gha tọ kpẹre, ogie mwa. Deghẹ ne ọ ghi rrọọ orhiọn ne ima ya gha khian. Vbene a khian kpẹ na, wa rẹn ghẹ ẹgiẹgiẹ a rhie emwi khọ unu. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Wa ya gha mu egbe. I gha ho ne uwa do kpa vbe uhunmwu. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Ma ho vbene u khare. Gọmwa na gha tie, wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Gọmwa na gha tie, gọmwa na gha tie. Wa ma mọ ọmwa kporhu vbe ugbo. Gọmwa na gha tie, gọmwa na gha tie. Erha gha te tie, gọmọ wẹ mwẹ ọmwa o. Gọmwa na gha tie. Gọmwa na gha tie. Iye gha te tie, gọmọ wẹ mwẹ ọmwa o. Gọmwa na gha tie. Gọmwa na gha tie. Iye. Ọmọ. Ọvbokhan baba, ọ wẹ ne I lele iran rrie ugbo. Ugbo? Wa ẹko. Ẹwẹn wẹn ma. Ọ ma ye. Iran zẹ kpẹ o. Ya zẹgẹ rhie na. Ikpẹ, wẹ a rhie emwi vbe adugbo nọkpa vba ne ima ke do a rhie ogo nọkpa na ya gbe nọ rẹ. Ikpakpo nọ, I ma wẹ ikpakpo nọ yan gha ye ugbo ẹre. Ọ mu mẹ nẹ. Ya rre ban. Ọma, tota khọe, te wa rre mudia. Ọ wa rre adugbo mwẹ okpisi ọkha vba ni. Wa lahọ, Iwẹ ne uwa wa gbe wa fẹfẹfẹ, wa dede sẹ ayọ. Rhunmwuda emwi na ve, emwi ya fẹfẹfẹ ne uwa wẹ ne I ru ne uwa, I ru ẹre nẹ, wa lahọ wowo, wa wa gbe wa fẹfẹfẹ. A wa te na wa gbe wa. Ee, wẹ ne uwa, ẹ ma wẹ na ru nọ ọmwa, ẹ a ru nọ ọmwa, wa rre evba nian. Wa wẹ vbene I tama uwa o, wa mu aro yọ, wa lahọ. Iran ya sẹ owa, iran ma gie egbe ọkhọ mwẹ, iran ghi gbe ọkhin nọ, ikun mwẹ sinmwi odọ, ẹ i mẹ obọ da fuẹn. Emwi eke ne iran na khian rhie uwu khian rhie miẹn vbe odọ ni, I ma si ye iran egbe ne iran ghi ya rre kedere a de nian, egbe ma ghi ọkhọ mwẹ ne iran, iran khian ya mu emwi iran mwa. Osanobua, emwi ne a ghi. Ọtẹn mwẹ, lahọ egbe mwẹ, lahọ. Gu nuẹn. Lahọ. Ọvbokhan erha mwẹ ọde. Ọde. Ọvbokhan erha ọkhian ne ima wẹ ma gbua. Gu nuẹn vba. A i lahọ wẹ ni. Yan. Lahọ egbe mwẹ. Iye mwẹ o. Wa lahọ. Wa lahọ. Wa lahọ. Wa lahọ. Ọ zẹ ye ogie mwa. Ma vbe miẹn kherhe. Inu uwa ghi miẹn? Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isọn lele ima rre. Ọ wẹ eha, deba mwẹ eva. Ogbe! Ogie mwa gha tọ kpẹre. Eni ma. A ghi ya ghian. Ẹko, ẹko, ẹko. Iye, ọ wa mobọ sunu na, ẹn? Iran ma khama ima dẹdẹmwẹdẹ wa talakpa rre uwa, ne ọ wa mẹ te wa gbe ọtẹn mwẹ vberriọ. Wa ghe nian, ne ọ wa ya kpa dee, oyanghan ya wa vuọn otọ. Iye mwẹ, evbevbe ọre I wa viẹ, wa mobọ sunu na. Ẹsọhẹ, wa ye, ọ wa mẹ te gualọ uwa dee. Ẹsọhẹ, wa ye, ma khẹ ruẹ vbe owa. Iye ghi vbiẹ vbe asọn, ẹ ghi vbiẹ vbe avan ne ọ ya ru ẹmwẹ ruẹ. Enikaro, wa rhie ẹtin ba mẹ ẹtin, ne ima mẹ te ya gbinna. Vbe obọ yẹn ke ga vbene ima ghi ye na. Ọ ma. Ẹ, wẹ, wẹ. Ẹ, die ẹrẹ mẹ. Ugie ma tie. Ẹ, ma ta nọ. Kpa ẹguẹ. Kpa ẹguẹ ne u tota. Tota. Ke gha, uwu ọvuẹn vbe ẹguae na. Wan, ke na kpa, olori ẹre ọ khin vbe ẹguae na, ọvbokhan ẹre ọ khin. Ogie lahọ, ọ viẹn hin. I wa gua, mẹ ọ rhie gie yan ẹvbo na, mẹ ọ kha ẹre sẹ vbọ, wa gbẹn ne u tota. Wẹ sẹ ogie mwa. Ke gha ọvbokhan mwẹ, ọ ru. Yẹn vbo? Lare. Rhie gie. Rhie gie iyẹriẹ. Ne iran dọlọ mu egbe zẹ vbe olori vbe ẹguae mwẹ. Nẹmẹ. Rẹdia. Iyoko hẹ wa gbe huan, ẹ duro wa. Ya, ya wẹ nẹ do dọlẹ yi. Ama. Dọlẹ yi o. Nẹmẹ. Uwa i khian vbe ẹguae ne ogie. Vbe ẹmwẹ ne ọ khama okpia ne ọ gi ima ẹmwẹ na, ọ wa di mẹ vbe orhiọn, ọ balọ mwẹ. A na wa miẹn wẹ Enogie, ọ wa ye egbe yi vbe na. Ovbi mẹ ne okhuo vbe biẹ ne imẹ. Ọ ghi rhie Enogie yan ẹvbo na nia. Wa sọ nia. Ovbi uwẹ. Ọ ghi rhie Enogie yan ẹvbo na nia. Do wẹ nọ ni hin. Iya, a ne okhuo vbe biẹ mẹ. Do wẹ nọ ni hin, I nọ wẹ. Owẹ ne rere a rhunmwuda tọ ni. Ovbi uwẹ ne a laba de yi nene. Ọ khian do rhie gie yan imẹ. Awa. Uhunmwu wẹ a laba de yi. Ne uwẹ ya sẹ owa na, eba ye nọ vbe agbọn. De ne uwẹ biẹ? Vbene imẹ yin uwẹ sẹ, wẹ a ma ra? Vbe a khian biẹ nuẹn ba? Vbe a khian biẹ nuẹn ba, nene a vbe zuọ ne u nẹ kuẹ? Imẹ gu uwẹ ni ghẹ dọ vbe zẹ ye. I ye biẹ nuẹn. Uwẹ rre do da mẹ ghe a? U rre do da mẹ ghe? U do ghẹ dọ winna. Ehẹn, okpẹvba ọ do emwa. Ibiọzọ. Vbe wa guan na giẹgiẹ, wẹ miẹn ola owa. Ọ ma je ya gua banban. Ọ mẹ, ọ gbe mọ. Wa laba de yọ, wa zagha vbe agbọn. A laba de yọ uhunmwu. Ne u ka rhie vbe owa na, u ma zẹ ọmọ. Egbe hia i suan. A ni vbe ghẹ dia na miẹn wẹ okhuo vbe ọ biẹ mẹ, erriọ a wa rrọọ. A gha gha gu vbe agbọn. Ọ tie, wa ya gha. Ọmwa ọvbokhan ni ọkpa ni na rrie na. I ho ni gie ẹre ma uwa, vbe na vbe gie uwa ma ẹn. Iye rrie gha rrie rre. Nẹmẹ, iyayi ghe ọmọ ose vbene ima ye. Osakha na, ẹ gha ose, do mwẹ emwi ne u khian ta, u wa fẹko gu ma wa ni. Ọna wa ẹ gui. Come, ọmọ ne egbe rre owa. Come, ọmọ na biẹ si. Ne ọmọ ni khama, ẹ na. Na biẹ si. Wẹ vbe yẹrẹ. Ọmọ na, wa rhie ta zẹ vbe iyẹrẹ. Imagine na kha uwa ni kẹ ghi uwa ghi emwa. Nọ na iyẹrẹ ni, irẹn ọ khẹke ne a na miẹn irẹn nẹdẹ. Na vbe a tọ kpẹ, na tie ẹre. Wẹ ọ rhie na ta yi ne u na nẹ niẹn? Iya, a deghẹ na nẹ niẹn, ọnii vbe sẹ na gu iya. Ama, gọ ẹre nian ne u gha nẹ niẹn. A gha ku uwa dọ ẹre. Ne a na miẹn ghi ẹdẹ guan rre vbe ẹrriẹ na, a gu ne ọ gbọ nua. A gu ne ọ gbọ nua. Ọ gbọ nua nẹ, a gha ku. Izẹ vbe ogun. Iyẹrri a tọ kpẹ. Iyẹrri a tọ kpẹ. Uwa miẹn na yi. Vbene ẹmwẹ tobọ ẹre rhie tota. Ne ẹmwẹ a tọ kpẹ. Ọnii wa sẹ zẹ. Wa ya laba. Ọba gbe, elọkọlọ bi wa nọ, elọkọlọ. De te igbima ẹsẹ na gbe na tie ẹre. Ọ te de ni ma si ma. Oh. Jima, wa khin ugie na tie mwẹ. Egbe na hin na ẹghẹ wẹ. Ẹghẹ wẹ. Ọviẹn, ọviẹn. Ọviẹn ni na ya yi igho bọ ẹre dẹ. Ọ wẹ hiẹn vbe ne do kua. Ba khian ghi khian hẹ na. Iyẹrriẹ ni, iyẹrriẹ. Hey! Ọ iyẹrriẹ ni, imẹ miẹn sẹ ẹzọ. Okhuo ne na ma rhirhi rhie rre. Ọ rre na rhie rre. Ọ rre na. Ẹ ya, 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 ya. Ima rhie ẹdẹ kun ẹdẹ o. Ẹ ni a jẹ ọghẹnẹ ọgha nọ, ẹ rhie ni kẹ. Ọghẹnẹ ọgha wa nọ. Iwe ko be nọ ghi wa ya la ẹguae na ghe ẹsọ ẹ, ne ọ wẹ ọviẹn ọmwa ni. Ena vbe ma ghi ye di ma yere ma. So the boy. Iyẹrriẹ ne ọ rre owa rrie ugbegbe, ọ ya rhie ẹvbo. Sorry. Ọ ghi yẹrriẹ ne ọ rrọọ. Wa sẹ ọnii ghẹ. Wa gie ka khọn ọviẹn ne ọ rrọọ hin odẹ nẹ sẹ. A gha khọn ọviẹn ne ọ rrọọ nẹ ikpolo ni hin odẹ nẹ, a sẹ okọ ni do nẹ. A wẹ ya da yẹrẹ. Ma i wẹ ka mu mẹ. Awa! Rhunmwuda, ọ three things do, ima de wẹ, a ye ọmọ nọ ọmwa ne obọ gbe, obọ ma gbe rọ, obọ ma gbe yọ. Wẹ khian ye ọmọ nọ ọmwa ne obọ gbe, wẹ khian go ya ye ọmọ ne obọ gbe hẹ. A ma igho fi ọmwa viẹ ne ya ye obọ wẹ dẹ, u do rhie wẹ. Ọ do ta gẹgẹ. Ọ yọ ọvbokhan. Eva mẹ je na. Ẹsẹ tu start to one. Iwinna rẹ nẹ. Iwinna o, iwinna rẹ nẹ. Iwinna o, iwinna o, iwinna rẹ nẹ. Iwinna o. Bye, Jay. Wa mi gba na dẹ. Ọkpọ nẹ na. A mu egbe na ya khun. A khian wa khun. Ayọn na wẹ wa wọn ovbi owiẹ na. Ọ ma sẹ ne uwẹ ya ba ẹn. Ọ wa gbe wọn ne a ba ayọn. Ẹmwẹ vbe ọ ru mwẹ o. Mẹ ne ọ da, mẹ ne ọ da ma emwi o. Mẹmwẹ, I ma zẹdẹ vbe na sọn yeye. Ẹhẹn, iran do gha gbe ua. Ekpẹ ne ọ sunu vbe ẹvbo ima na, I wa ru ẹre nẹdẹ gbe. Ọ na khuẹn emwi ne u ru nẹdẹ gbe. Ne ogiemwa ma na biẹ ọmọ okpia na. Iya, vbọ kan wẹ vbo yi? Ọ kan wẹ a? Ẹna ma ke rrọọ a? Eba wẹ ogiemwa, ogiemwa ọ ma bẹ ọmọ okpia. Oko mwẹ, ma rre uwẹ nẹ. A rrọọ nẹ o. Ne imẹ gbegbe wọn a, a wọ gbegbe, wa ya gbegbe wọn ba ẹre. Emwi ne imẹ ghi miẹn vbọ, ọre nọ wẹ, a de miẹn wẹ ghẹ ogiemwa kpa, uwu rẹ ọre la ẹbo. Na do ye wẹ vbe uwẹ, imẹ miẹn sẹ vbe ọtẹn mwẹ, I sẹtin ya gbegbe wọn ọtẹn mwẹ. Ọ ma bẹ mu okpia rẹn, ọ ma ka mẹ. Nẹmwẹ, dobọ ọmwa ne ọ ye, ne irẹn na wa bele ikhuikhuo vbe ẹguae ne ogiemwa. Iya, wẹ, u ma gele vbiẹ ẹse, iran gele ya gbe na sọn. Obọ imẹ ọ ye a? Ẹ o nẹmwẹ. Obọ imẹ ọ ye a? Ẹ o nẹmwẹ. Obọ uwẹ ọ ye a? Awa, ẹ ọ kpọ wọn ye, ma kpa vbọ. Obọ ne ogie ọ ye. Emwi ne ọ mu fian ẹko, iran biẹ, ọ iran biẹlẹ. Oko mwẹ. Nẹmwẹ o. Vbọ khin? Emwi ne ọ wa mobọ wa bu, ne ọ wa mobọ ya mwẹ bu wẹ a de vbe owiẹ na, ne I wa ro vbiẹ. Uwẹ wẹ sikẹ ne ogie kakabọ. Kakabọ? I sikẹ ọre, erha ima ye. I ho ne uwẹ, ne ukpọmọ ukhuo ọkpa ne ima mwẹ na, ne ọ vbe Enogie. Egbe ọbiọmọ okpia ne Enogie, uwẹ ọ te rhie obọ mwẹ. Uwẹ mu ikpikpia mẹ biẹlẹ ne uwẹ. Ọvbokhan mwẹ, I i si wẹ mu rre na. A wẹ na ta, iyo ne uwẹ ro vbiẹ ọghe dan, iyo ne ọ ma wẹ ro vbiẹ. Iyẹn ne ọ ma wẹ mu, ọ wẹ mu bu mẹ iran dee na. Gelegele a wẹ na ta, ma vbe ogiemwa ne ima ye. I te mwẹ ma nẹ ghẹ miẹn mwẹ obọ. I gha gu guan tọ miẹn mwẹ re. Ẹmwẹ na I gha fiẹ ma rẹn. Ọ ya ru emwi. Ẹo, vbọ ne ọ khian khin? A ya ọmọ yọ viẹ, ẹ i re na zẹdẹ ọkpa, gu mwẹ ka ru ẹre nẹ. Na mwẹ, wa vbe ya emwi ya. De na mwẹ ho vbọ yi. Ọ wa sẹ evba ni, u wa gu ẹre guan, ọ vbe nẹ. Ẹmwata wẹ, wẹ gu mẹ guan na, ọvbokhan mwẹ ne uwa. Emwi ne a wẹ, emwa rere wẹ gbe. Ẹ ya miẹn, ma gba guan. Ẹmwẹ ọ mu iyo ne ọ ma mu bu mwẹ ya do ọvbokhan mwẹ ne uwa. Mẹ ya miẹn, mẹ ya vbe a orhu ne ogie, a vbe wa vbe ẹvbo na. Uviọn gbe yi, etian ruẹn. Na sẹ emwi na wẹ mwẹ wẹ. Ediọn nọ. Na vbe deri ya du vbe ma ne ọgiọ nọ. Gie ọgiọ, ediọn nọ. Mẹ ya vbe a orhu ne ogie, a wa. Etian mwẹ ni, ọ sẹtin wa bun kpia ne ogie. Ọ kẹ mẹ tobọ do a ne ogie. Ọ de yọ vberriọ, wa tọ. Wa tọ, vbọ khin? Ada Ikhuẹrriẹ! Ovbi uwa! Ada Ikhuẹrriẹ! Ovbi uwa! Ada Ọviọnmwa! Ọ vbe gbe yọ. Ikhuẹrriẹ o. A ma wẹ ne a gbọdẹ na ta. Ọviọnmwa rẹn gbe. Uviọn gbe yi. Ẹ, okuta. A ma ma gbe. Ọviọnmwa ọvi. Ya. Ọviẹn ma ọviẹn. Wa mudia nẹ, wa mu ẹguan. Mẹ ne ọ gu uwa guan na. Ovbi eze ne ọ zẹ uwa vbe ọba. Eze. Ẹ i wa ghe. Ẹ o mudia. Wa ga ke gbe mẹ suẹn. Mẹ, ọ yu ti gbe mẹ. Erha mwẹ, ọ re khara ne ọ gu sẹ. Ovbi ẹkpẹn ne fua! Jesu ovbi ẹkpẹn. Ovbi ezima ne oke nuhẹn, ne ọ kpe Maria vbọ. Ọnii ọnrẹn, oye. De ka tọ ghi mẹ ne si, I wo ovbi eze ne ọ zẹ uwa vbe ọba, ẹ i wa khe. Eze uwa. Ẹkpo mwẹ, ma wa gbe egbe sisi ọsọn, ọ ma rẹn emwi ọkpa ne u ta yo. Dẹgbe ne u kere, a do rhie ọmwa ne u khin. Gbe ima guan. Ọ wẹ dẹgbe ne u kere. Ọ wẹ do vbiẹ ẹvbo ne u khin, a biẹ ọvbe ẹgbẹ ni, a biẹ ọvbe ẹgbẹ ne u kere. Osanobua gie ima mianmian ẹgbẹ ne ima kere. Isẹ. Ọ viẹ ne dẹgbe ne u kere, ẹgbẹ ọviẹn. Ọviẹn, ọviẹn wa gha re o. Ọviẹn, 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 ọviẹn. Iyẹrẹ atọkpẹ. Avbe osiẹrẹ, wa miẹn na yi. A, I nọ wa. Iye, te ima ku si huan. Ghẹ, alama ne uwa khian fi obọ yi na gha lọ vbe uwa. Wa ma rẹn ighẹ ọ kpẹre ne I ke gha danmwehọ uwa sẹ. Lare ovbi oye o. Dọmọ ye. Ẹgbẹ ne ọ ma na degbe la. Ẹ i khin ye. Wa na miẹn oye o. I wa na mu uko vbe agọ rre, ne ekhue mu. Ovbi utigbe ni. Ẹmwata ni khin. Ovbi ẹzamọ ne u ti. De u ma rẹn, gu mwẹ tama ruẹ, iye uwẹ, ọ ya rọnmwẹ ẹzọmọ, uhunmwu obọ ọre u vbe gha khian ẹre. Erha Ẹdo ne ẹkuẹ nọ. Uwẹ vbe gha hẹ ye ruẹ rre, wẹ ne ovbi esan. Iye, I ma deba iran. Evba gha vbe okun. Wẹ ne ovbi ena rẹn. Umogun tobọ umogun. I ma rẹn wẹ ye vberriọ. Ẹsọhẹ ne ọmọ. Ghẹ zẹ ye iran re. Gha ghe ogie mwa ro, kevbe wẹ ne u gha ghe emwa ro. Ore kevbe igbọvo ọre ọ lọghe iran. Ne uwa hia na ghi gha hẹ ye ohẹrre, ẹ i ta do viọ uwa vbe amwẹ. Ẹgiẹgiẹ wa gun gha bẹghe ye uwa. Ọtẹn mwẹ, uwẹ na miẹn ọnọna, ọtẹn wa nọ. Mẹ tobọ wa bọ ẹre. Ọ ma ru khin. Wẹ sẹ. Etẹn mwẹ, a gele ghe ọta ọkpa. Wẹ kue họn, a wẹ amwẹ ne ogie ne kherhe, ọ khian ghi biẹ. Wẹ ma rẹn họn. Ẹhẹn, wa gia gele ghẹ ẹmwẹ na sẹ. Ọnii nọ wẹ ọviẹn khian ghi do biẹ enogie. Awa. A ghi tama uwa wẹ okpia khian biẹ. Eniwanrẹn, wa danmwehọ. Egbe emwi vbe yan ẹ ma hiehie. Vbe a do miẹn wẹ enogie ne ima kpe ga vbe ẹvbo, ne ọ da van, ẹvbo a mu uweghe. Ne ọ gbe uwẹ ye otọ, ẹvbo a mu uweghe. A i do miẹn wẹ ọviẹn ne iran i ghe obọ ẹre ya dẹ, ọ ghi do rhie ọnrẹn. Ba vbe ẹmwẹ okpia. Ah, ẹ tobọ nọ lẹgẹ ma gha họn, ẹko wa rẹn nian. Ẹ ma vbe họ. Ẹ, ọnọ mọ, ẹ, ọnọ hia ma ni wan. Iya, vbọ khin? Ghe ne uwẹ ta. Okpia miẹn ẹyẹn, okhuo gbẹ, sokpan ẹyẹn ma ghi rrie. Sọn, ọnii rhie ma, uwẹ ye egbe ba enogie. Kakabọ. Eba ni ikhuo ke ya rhiẹnrhiẹn evba. Ikhuo isẹn. A ma miẹn ne ọ biẹ okpia vbe iran. U gha sẹ ẹguae enogie, wa ye ikhuo ru ehe nọ. Vbe a na vbe miẹn wẹẹ, nene ọ viẹn wẹẹ ọ ma nene. Ẹ vbe sẹ egbe na ghe ne ọ khian zẹ umian hẹ. Vbe ọghe mwẹ vbọ, ọ ma khẹke yeye. Ọ gha biẹ okpia vbo? Iya, emwi na ghọghọ yi ni. Eni ma ya vbe khẹ, ne ogie ma gha mọmọ okpia. Wa ghẹ gbe okhuo. Ọviẹn rriọ ọba wa wua. Ọviẹn rriọ ọba. Iya, na ke biẹ vbe ẹguae vbe a na nọ a. Ikhuo ikhuo iran biẹ, okhuo ọ ye vbe biẹ. Ọ biẹ okpia vbo? Ọ biẹ okhuo. Ne do ama, ima ya fẹ. Ẹhẹn, ya fẹ ọma ne ogie mwa. Ọkpa mẹ a do sogbe ni wan. Wẹ mọdo. Erriọ mẹ wẹ ye dia khian. Ma gui a. A khian. Sokpan, emwi ne ọ sunu. Ne ẹvbo a ma, ẹ i ma ye ni wan. Asọsọ wa nọ. Baba. Baba. Dade, uwa khian, emwa ya gba nẹ a? Iya wa gba nẹ, mẹ tobọ mwẹ gha rrie ọghe igie họn. I na ya khama wẹẹ, ma ni khuẹrriẹ wẹẹ, ọ gha biẹ ọmọ okhuo, ne iran si rae. A deghẹ ọ na biẹ okpia, ne iran dọlọ ẹdọlọ ọmọ ni vbe isọkhan. Igie họn kue yọ. Ọ kue yọ, ọ wẹ ke ọ ma te vbe rhie ne irẹn, a ma wi ivbi ẹvbo. Ẹmwata. Erriọ ta ye. Deghẹ ọ kue yọ, vbene ọ tae ni, ọ wa ma. U hia ẹre, u hia ẹre. Ne uwẹ taban, ọnii ma kan mẹ hiehie. Ọ ma zẹdẹ kan mẹ nene obọ rre hiehie. Wẹ ma rẹn ghe erha imẹ ọ te gha re ọdiọn. Ne erha imẹ na ka wu khọe, ọ ye gie ni sẹ obọ. Deghẹ u ma rẹn nian ne I gu ẹn, vbene ima vbe uwẹ guan na nian, ọ gha wa dee otọ na wa wu, vbene ọ ma na biẹ ọmọ okpia. Ehe, ẹghẹ ni, egie ni, ọ ghi bu imẹ gha dee mẹ nene obọ rre. I do gha re enogie ọghe ẹvbo na. Wẹ ghọghọ ye ẹmwẹ ne imẹ tama uwẹ na. A ma ni gha re enogie. Nẹmwi, ẹmwata wẹ tama imẹ na. Ẹ o, wẹ i rhunmwuda ẹghẹ imẹ nene obọ rre to ghe vbe ẹvbo na dẹ. A, uwẹ wa mwẹ enogie. Iye, nẹmwi ma rẹn. Hey, u da zẹ ighẹ gie biẹ ọmọ okpia. Isẹ. Ọ ma na biẹ ọmọ okpia na, wẹ do a re enogie. Mẹ vbe do a mwẹ enogie. Erriọ nọ ọvbokhan mwẹ. I do a zọ wẹ gabu, gabu, gabu. A zọ wẹ vbene a gha mwẹ ogie ọvbokhan mwẹ. Eya, ẹ o, erhunmwu na ban, dẹgbe ne erhunmwu nẹ. I wu da zẹ nẹ gie biẹ ọmọ okpia. Ọ wẹ irẹn gua. Erha ne ọ rre emwi, ẹ gie biẹ ọmọ okpia o. Baba wẹ, wẹ gie ni sẹ obọ. Ne u na ka wu khọ ya do a enogie. Baba, emwi ne u ye ghẹ vbiẹ, ẹ gie biẹ ọmọ okpia yeye. Ẹ biẹ ọre. Ọ wẹ irẹn gua. I do a mwẹ enogie. I do a mwẹ enogie. A gọlọ mwẹ na a mwẹ ogie. Mọsi ba mẹ vbe nẹ, a mwẹ ogie, a mọsi ba mwẹ ogie. Wa tọ, wa tọ. Iye rhie te sẹ gun otọ na vbiẹ. Ọ wa ye ne khama wẹ iran sunu ye otọ. Iye gie na tie, iran zẹ gie mi. Na vbiẹ ti a sa. Na ya tọ kpẹ. Tọmọ na ni. Emu gie mi wẹ. Ẹsọ. Ye wẹ nẹ? Ọrọ tu. Ọ ma, ẹgẹgẹ, wa tie ukọ, ne ọ nẹ mwẹ igiẹn ọmẹ. Ẹgẹgẹ, ẹgẹgẹ. Wa wa vbe ma mwẹ, ne wa, ne iran viọ lele a rriọ ghe dede. Ẹgẹgẹ. Ẹgẹgẹ. Wala, enikaro, wa gie ẹre ya rere ne ọ na vbe a okpia. Ha! Wa tọ kpẹ avbe ogie evba. Wa ya ọvbo vbe ẹvbo ru, ne u viọ khian na. Wa tọ kpẹ avbe ogie evba, te ima khian. Iye, I sẹtin gberra mwa. I sẹtin gberra mwa. A wa biẹ emwa na. Iye. A ghẹ wẹ na. Wa mu ẹn la wa. Wa rhie la wẹ wa. Wẹ ojugbo na kina. Imẹ mudia mwa ni, mẹ mẹ na khama iran wẹ. Wa de call me, man. Ọ, iyare o. Ogbeghare! Ogbeghare! Arera! Nene ọmọ wo na? Igiẹn ọmọ khẹ ya dọlẹ yi. Ọ ya ni yi ku ẹbọ. Iye wo? Ọ i rre evba. Wa i ghẹ, gẹkẹ wa bu ya kan wa. Wa ke ivie yin rre, wa ivie. Wa tọ kpẹ ẹmwẹ ogie mwa. Obọ kẹnẹ. Obọ kẹnẹ. Amwẹ nẹ. Wa ye ẹre yi na. Ma mu ẹre zẹ na kpa. Zẹ na. Lahọ, ọ khian ni yin ma gie mwa. Wa sẹ evba kha, ọ kha mu gie mwa wẹ, okọ wẹ yo, obele wẹ yo, ma te hia. Ama, ẹyin wa khama ẹkẹ wa. Khama. Ẹ fi mẹ rre evba ye, ya wo yo kha. Fi mẹ rre evba ye. Wa tọ kpẹ ẹmwẹ ogie mwa. Sokpan uwu ima na khian oban, ọ te kpa rria wa ni. Ọ wa ni ọ te mwẹ ọkpa o. Ọ wẹ, a deghẹ emwi okpia vbe ẹguae gie mwa. Ẹ wa na pian, wa deghẹ emwi okpia vbe. O ti wu na te wu. Tọ wa ghi mu wa na. A gia kpa. Ọre agbọn ma sẹtin gbe emwi ne ọ wu. A ma wẹ ọ wu nẹ. Ya ka sẹ ke gbọ na ye dẹgọdẹ. Wẹ ne odọ ni nẹ. Wa la ni, wa te ghe a lu wo. Ẹ wo. Iye, wẹ i ready? Mẹ i gha biẹ ẹkhu iba ẹre wa. Wẹ ma rhie ẹre. Ẹ o ye. Erha uwa vbe ibiẹka ya ghi vbo? Iran vbiẹ nẹ. Te I gha bẹghe ibiẹka ni ye ovbi siẹn, ọ si ẹre. Erriọ ẹho kherhe, I ke la owa lovbiẹ. Ọe. Iye, ma rherhe kpa ẹvbo na rre. Vbe akpa, vbe a ghi na ghi rrie? Ẹvbo na tie Idobi. Idobi. Idobi a ye yi. A gha gberra rre okun la, ẹvbo na ghi sẹ, ọ Idobi. Wẹ ma rẹn ọnrẹn? Ẹmwata, ọ ma, a gha ghi sẹ evba, vbe a ghi a dia? Eke ne a dia, Idobo ẹdẹrriọ ni yeye. I gu ọse mwẹ ọkpa guan vbe emiẹn vbe ẹki. I khama emwi hia fẹẹfẹẹ ne ọ ghi sunu da ima. Keke vbene amwẹ baba ya lu ima ẹre vbe owa na. Vbe ọ ghi khare? Ọ na wẹ ne ima dee, ne ima do gha rre ẹvbo evba nẹ. Ẹmwata. Iye, ọ khare sẹrriọ wẹẹ, ikun wa ro, iran vbe ra kpagba rọ. Iye ghi vbo? Ọ wẹ iye irẹn fi ya. Ọmọ, a deghẹ erriọ nọ mwẹ, ma gha yo. Ma yo ye. Ma gha yo. Iye, wẹ sẹ ye, wẹ sẹ, wẹ sẹ ye. Ma ya lele. Ọ sunu. Erha uwa te ma gbe mwẹ. E baba wa ma. Ekhọe ọkpa iran vbe erha mwẹ gba wa mwẹ. Ọ na rhie ma mwẹ wẹẹ ovbi erha vbe iye iran gele wa. Ọmọ mẹ. Iye vbọ khin? Amen. Ma miẹn ọvbokhan na ghẹ Imade. Iye ya ro mu idandan vbe egbe ẹre, vbene ọ kan ekpa ovbi mwẹ ghẹ ẹsọhẹ. Iye. Sokpan, vbene Osa wẹ emwi a ye vbe mwẹ, erriọ ye. Iziengbe. Iziengbe. Iziengbe vbe mwẹ. Iziengbe. Ikpokporhiọn. Osanobua ọkpa, ọrẹn ne ọ ya kọn gha miẹn owa. Wẹ rhie ghẹ, eh? Ọni sẹ ye na, ọni sẹ ye. Ẹ ghi uwẹ ghi vbo? Ọni sẹ ne na khama wẹ ne a ghe emwa o, a ghe emwa o. Ya lele. Arowa. Arowa. Uwẹ ọbọ khian, wa tọ kpẹre, wẹ tobọ wẹ, I de mu ọghe agbọn ne ọ tota. Uvbi o. Do tota. Kọ. Uvbi, u wa tobọ wẹ do tuọ mwẹ. Usẹ na do a tuẹ. Wẹ sẹ kherriọ, Osa wẹ sẹ o. Kọ. Uvbi, uvbi kọ. Ehọn. Ọse wẹ ni ne I miẹn nẹ dia yẹn vbo? Ọmọ owa, ẹre owa rhie zẹ. Ẹhẹn, ọ wa mose. Wẹ sẹ kherriọ. I ho ne ọ gha sẹ mwẹ. Ne ọ gha sẹ wẹ? Ọ ma kherriọ, ọ gha rre ya tama ẹmwẹ ne u khare. Ọ ma, wa gha die ẹguae, wa khian do miẹn mwẹ, u vbe lele egbe a dee. Ọ ma, ya rhie ẹre, ya rhie ẹre, ọ rre bọ. Ọ ma wẹ sẹ. Iyo. Iyo. Eh? Ẹmwẹ ne a gba ta ẹdọ vbọ ye? Ẹmwẹ ne a gba ta vbe ẹdọ. Ẹmwẹ ma ni ye khian vbe obọ. Ọ ma, wẹ sẹ. Ọ ma. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Dẹdẹ vbe unu ma i gha khian na. Ẹgiẹgiẹ a rhie ghi khọ. Kẹtẹkẹtẹ ne u wo. Ama. Inu. A wẹ igbe nọ. Igbe. Ọ ni mẹ kpẹkpẹ. Wa tọ kpẹ, baba. Ee, ọmọ. Ọmọ, ee, baba, wa tọ kpẹ. Ẹ, ui. Baba. Ọna kha. Ẹ o, ihọn ni nian ni ovbi Iyalẹkpo. A vbe ya de okhuo ni khin. Iran ọnii vbọ. Ọna. Ọse mwẹ nọ, baba. Ọse mwẹ nọ. Wa tie ẹre? Ọmọ wa tie, baba. Ọmọ wa. Kọ mẹ. Kọ. Ọma, Ovbi. Baba. U gha ghi ru, u rhie a die ugha, ne I ye ẹvbo nẹ. Ọ ma, baba. Kọ mẹ. Kọ mẹ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Wa de yọ ọgha. I gha ru ya miẹn vbe ibiọ. Oluluma ko doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma ko doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ mu mwẹ o. Oluluma ko doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Oluluma ko doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriẹ o. Oluluma ko doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriẹ o. Oluluma ko doluluma, ọ gha gbọmọ obọ, ẹ ghi ghi ye ẹre. Oluluma ko doluluma, ọ gha gbe iye ẹre, ẹ ghi ghe ovbi ẹre. Oluluma ko doluluma, ọ gha gbọdọ o, ẹ ghi ghe amwẹ. Oluluma ko doluluma, ọ gha gba amwẹ o, ẹ ghi ye ọdọ. Oluluma ko doluluma, oluluma ko doluluma o. Oluluma ko doluluma, oluluma ko doluluma o. Oluluma ko doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriẹ o. Oluluma ko doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriẹ o. Oluluma ko doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọmọ. Oluluma ko doluluma, ne u ghẹ gbe mwẹ o, ne u ghẹ gbe mwẹ ọdọ. Oluluma ko doluluma, ọ gha gberra o, ẹ ghi ghi ye ẹre. Oluluma ko doluluma, ọ gha gbe iye o, ẹ ghi ye ọdọ. Oluluma ko doluluma, ọ gha gbọmọ obọ, ẹ ghi ghi ya o. Oluluma ko doluluma, ọ gha gbe iye o, ẹ ghi ghe ọmọ obọ. Oluluma ko doluluma, oluluma ko doluluma o. Oluluma ko doluluma, oluluma ko doluluma o. Oluluma ko doluluma, oluluma ko doluluma ko. Oluluma ko doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ gbọrriẹ o. Oluluma ko doluluma, oluluma o, ẹbọ ne ọ mọrriẹ o. Oluluma ko doluluma.